aig an taigh, do dhithis chan e riamh lèine, sgeama mun cuairt ann am plèan. Hey, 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 càirdean anns a' phlèan. Èigh air na bràthain cuideachail, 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 càirdean anns a' phlèan. Cha robh duine san fhàsach a dhèanadh reòiteag Lèanag, agus bha a h-uile duine cho measail oirre. Bha i air reòiteag ùr bhlasta a dhèanamh an-diugh do a càirdean, 's bha i ann an deagh shunnd. A Lèanag, a Lèanag, halò, a Lèanag. Halò, a Nèill. A bheil thu ag iarraidh blasad den reòiteag ùr agam? Ò, tha. Sgoinneil, tha i air a dèanamh le bloinneagan gàrraidh. Dè mhòr dhòmhsa, tha i cho teth. Am faigh mi cràdh teòclaid? Gheibh thusa sin. Ò, math fhèin. Seo a-nis dhut. Wow! Yeah! Tha droch bhlas oirre. Ò, bha dùil agam gun còrdadh i dhut. Cha chreid mi gu bheil a' bhus sin freagarrach son reòiteagan. Ò, saoil an còrd i ri càch? Cha chòrd, cha chòrd i ri duine sam bith. Ò. Ach tha dath brèagha oirre. Uill, 's dòcha gum bu chòir dhomh feuchainn air reòiteag le broccoli. Seadh. Nè, am blais thusa na reòiteagan ùra agam, agus chì sinn dè cho math 's a tha iad. Wow! Agus gheibh mi tòrr mòr reòiteagan? Ò, mòran taing! Chuir Lèileag a' bhan aice am fasgadh na craoibhe, agus còmhla ri nighean, thòisich i a' dèanamh reòiteag ùr a chòrdadh ris a h-uile duine. Bha Frangan is Bàcan aig an tuathanas, is iad a' cuideachadh air a dhol a-mach air a' chuairt aca. 'S ann a tha Niall fadalach. Feumar falbh às aonais. Ach chan urrainn dhuinn sin a dhèanamh, a Fhrangain. Halò, a chàirdean! Hey, a Mhairead, am faca tu Niall? 'S fhada na dh'fhalbh e. Cha chreid mi nach fhalbh sinn às aonais. Ceart, a Fhrangain. Deiseil? Tha mi deiseil. Air falbh leis na blocan, a Bhàcain. Tha na blocan air falbh, a Fhrangain. Slàn! Cuir ort an crios sàbhalaidh. Tha e orm. Uh-oh. An do chuir thu coma dhan a' phlèana an-diugh, a Bhàcain? Tha, do chuir. Ò, cha do chuir na mise. Tha dìreach gu leòr againn airson faighinn chun a' bhaile. Lìon suas, a Sheonag, chun a' mhullaich. Sheonag, a bheil thu ceart gu leòr? Chan eil. Dè tha ceàrr? Nach innis thu dhuinn? Uill, tha mi caran sgìth is teth agus 's e bhith a-mach reòiteag 's chan eil sgeul air Lèileag. Na gabh dragh, a Sheonag, cha bhi i fada. Bidh Lèileag an-còmhnaidh a' tadhal. Bidh, ach 's àbhaist dhi a bhith ann an seo. Na gabh thusa dragh, a Sheonag. Thèid sinne ga lorg dhut. An tèid? Thèid, an dithis againn. Tha sinne airson cuideachadh. Tapadh leibh. Chan eil mi a' faicinn sgeul air Lèileag, a Fhrangain. Ach bha Lèileag dìreach shìos gu h-ìseal fòdhpa, a' gabhail fasgadh. Feumaidh gur iad Frangan is Bàcan a tha siud, bidh iad air an dòigh nuair a gheibh iad blasad den reòiteag ùr agam. Seo, seo a-nis dhut, a Nèill, tha custard is uinneanan san tè sa, agus currain is teòclaid san tè eile. Nis, innis thusa dhòmhsa cò tha as fheàrr leat. Cùirt do bhlas an uinnean, a Lèileag. Dè mu dheidhinn currain is custard? Ceart. Gheibh mi e. A bheil thu ag iarraidh crathadh teòclaid, a Nèill? Tha. Wow! 'S e fìor dheagh obair a tha seo. Feuch an tè seo, a Nèill. Chan eil reòiteag le currain is custard ro mhath nas motha. Ò. Ò, uill. Cumaidh sinn oirnn tuilleadh. Cha robh e cho furasta 's a bha Lèileag an dùil, reòiteag ùr a lorg a chòrdadh ri Niall. Cha robh dol ro mhath do Fhrangan 's do Mhacan nas motha na dh'fhorb Sir Lèileag an lorg. Tha e tuas sna speuran os a cionn. Seall, seall air Gilleasbaig. Tha e mar gun cuireadh e feum air cuideachadh. Nach math gun tàinig sinn an seo. Saoil am faca esan e? Thèid sinn sìos am faigh sinn a-mach. Dè tha ceàrr? Tha mi gu famachadh. Tha Lèileag gu nochdadh le reòiteagan. Cha robh i sa bhaile nas motha. Tha sinne air a bhith ga siubhal sa h-uile h-àite. Ò, chan eil seo math. Cumaidh sinn oirnn ga siubhal. Thèid sinn air ais aig a' bhùth. Ò, glè mhath, a bhalachaibh. Mar a bha an latha a' dol air adhart, cha robh sgeulachd a shàs air Lèileag, agus bha daoine a-nis a' gabhail uallaich mu deidhinn. Ò, 's dòcha gu bheil i air teicheadh, agus nach till i. Cha dèanadh i sin idir, a Mhàiread. Phew, tha sibh a' siud. 'S a bheil sgeul air Lèileag? Tha e air falachadh oirnn a lorg. Seo, gabh balgam, coltas ort gun cuireadh tu feum air. Ò, taing, a Ghoiridh, ach saoil dè thachair dhi? 'S dòcha gun deach i air chall. No 's dòcha gun do bhris a' bhana aice. Theich i. Ò. Bi glic a-nis, bidh i sàbhailte gu leòr, feumaidh sinn dìreach a lorg. Aidh, ach mura bi reòiteag ann a-màireach, cha chreid mise gun tèid agam air m' obair a dhèanamh. Na gabh thusa dragh, bidh fios aig Frangan dè nì sinn. Chan eil againn ach cumail oirnn ga siubhal, cha bhi i fada air falbh. Trobhad, a Mhacain. Seall cò tha siud, a Fhrangain, seall! Siud Lèileag! Cùm grèim, a Mhacain, tha sinn a' dol sìos! Wow! Hi, Lèileag! Halò, a bhalachaibh! Seall, a Fhrangain, siud Niall. Seo a-nis mi, tomato agus sùbh-làrain. Tapadh leat. Hi, càit an robh sibhse? Gus na sùilean a chall gar lorg. Uill, tha sinn air a bhith a' feuchainn ri reòiteag ùr a dhèanamh dhan a h-uile duine agaibh. Wow! Cha robh sinn a' dol a dh'innse dhuibh, ach cha tèid againn air blas a lorg a chòrdas ris a h-uile duine. Cha tig. Tha mise air reòiteag fheuchainn le buinneag an gàrraidh, buntàta, bananas, mustard, currants, custard. Cha do chòrd gin aca rium. 'S tha mi a-nis gu spreadhadh. Ò, chan eil! Ciamar a thèid againn air blas ùr a lorg ma tha thusa cho làn sin? Na gabh thusa dragh, a Lèileag. A Fhrangain? Niall, mura bheil gin de na blasan sin a' còrdadh riut, dè am biadh as toil leat? Uill, na briosgaidean iomaich aig Bacan, tha iad sgoinneil. Ach chan eil gin de na briosgaidean a tha sin agamsa. Dè do bheachd, a Bhacain? Thèid againn air cuideachadh, a Fhrangain. Tha deagh phlean agam. Fhad 's a bha Lèileag a' feitheamh air taobh a-muigh an tuathanais, bha Bacan is Niall trang sa chidsin. A bheil iad bruich fhathast? Ah, tha iad deiseil. Seo, seo na briosgaidean dhut, a Lèileag. Tapadh leat, a Fhrangain. Nise, a bheil a h-uile duine seo? A bheil sibh airson blasad fhaighinn dhen reòiteag ùr agam? Dè am blas a th' oirre, a Lèileag? Reòiteag ùr air a dèanamh le briosgaidean iomaich. Yay! Mise an toiseach, tè mhòr. Tha i a' tighinn. Mheasgaich Lèileag na briosgaidean a-steach dhan reòiteag ùr airson blasad ùr a chruthachadh. Agus bha Lèileag cho toilichte gun robh an reòiteag ùr aice a' còrdadh ris a h-uile duine. Tha seo math, a Lèileag! Ò, tapadh leat, a Sheonag. Cha bhithinn air a' chùis a dhèanamh às aonais Nèill. Agus chuidich Frangan 's Bacan. Meal-a-naidheachd orra! Wahay airson Lèileag! Bha a h-uile duine cho mothachail air cho fortanach 's a bha iad gun robh bana-charaid aca mar Lèileag, a bha air blas ùr a chruthachadh dhaibh.